Happy Fiesta Barangay Lawaan, Paranas, Samar. Kun hin-o naruruyag ha, pakiadi na la ha balay, hahaha. Pakiadi na an mahilig mamatron o makikisayawon, damo didi magrosa, haha, mga maghusay ngan mga gwapo. Bago ka makisayaw dapat naka-Rexona, hahaha, kun mamatron ka la dapat waray dara nga cellophane, hahaha. Welcome kamo tanan ngad ha Barangay Lawaan, basta mga butan la, ayaw an mag-aisog kay bangin mahingastiguhan, hahaha. Balitaw, pakiadi kamo pakig-angay ngan pakigrisyo han, kita na la niyo kun hain na balay it iyo sasak-an kay naka-video ito tanan, hahaha. Damo tim masasak-an nga balay kun damo tim patod paghirot lat may hello, hahaha. Kita na la niyo kun hain na balay it iyo sasak-an kay naka-video ito tanan, hahaha. Damo tim masasak-an nga balay kun damo tim patod paghirot lat may hello, hahaha. Upaya na la pang-inano kun diin nga balay para maaram ka kun diin ka una masaka nga balay para maka-diamond bring home, hahaha. Upaya pagtutok kun diin nga balay, paki-share kita han video ngan pa-follow, ayaw kalimtan pag-follow, kalimt la hiya, ayaw la an pag-share ngan pag-follow, hahaha.